Señor, piedad, Señor, piedad, Señor, Cristo.
Dios, Israel, conviértete al Señor Dios tuyo, pues tu maldad te ha hecho sucumbir. Arrepiéntanse y acérquense al Señor para decirle: perdona todas nuestras maldades, acepta nuestro arrepentimiento sincero, que solamente te prometemos. Ya no salvará Siria, ya no confiaremos en nuestro ejército, ni volveremos a llamar Dios nuestro, y sus renuevos se propagarán. Su esplendor será como el del olivo, y tendrá la fragancia de los cedros de Líbano. Yo te he castigado, pero yo también te voy a restaurar, pues soy como un ciprés, siempre verde, y gracias a mí tú das frutos. Quien sea sabio, que comprenda estas cosas, y quien sea prudente, que las conozca. Los mandamientos del Señor son rectos, y los justos son cumplen. Los pecadores, en cambio, tropiezan en ellos y caen. Palabra de Dios. Y les recordará todo cuanto yo les he dicho, dice el Señor.